Tere õhtust, kallid vaatajad! Täna ma näitan põhimõtteliselt, enamus inimesed teavad, kuidas seda teha. Enamus inimesed teavad, et niuke asi eksisteerib. Paljud võibolla ei tea. Niuke asi nagu kasemahl. Väga lihtsalt kõik inimesed saavad seda teha iseenesest. Hetke momentil ma olen oma laoplatsil, siia ma ei jää. Loodan, et mul grundil oli kasepuid. Niuke ilus valge puu ja temast saab siis praegusel varakevadel saab tast mahla. Ja kui on vajaka, saab ka kasetohtu siis tule alustuseks. Võimalt ma näitan siis, kuidas kasepuust kasemahla kätte saab. Idee poolest palju pole vaja. Väike puur, väike siis süliti nii öelda, kuidas seda mahla juhtida ja anum, kuhu sa mahla kogud. Päris võõraid kasepuid ma ei soovita kasutada selle jaoks. Alustame siis kõige esimesest asjast, milleks on süliti nii öelda. Ja mina mõtlesin, et millest ma võiksin selle süliti teha. Ja mõtlesin pikalt ja laialt. Ja siis ma mõtlesin, et mul on ju pleki töökoda. Ma võiksin ju plekis teha neid süliteid tükki 50. Käisin kodus, teen puuri. Selle puuri järgi ma enam-vähem teen pleki tükki valmis. Võtame ilusti mõõdu. Ma ei ole kindel, kui suure puuri ma kond kaasa võtsin. Okei, teeme pleki riba 2,5 senti umbes. Nüüd ma silma järgi annan sellele plekile mitu painet, et tekitada niisugune nii-öelda kauss toru ja nii-öelda seda me saame siis puu sisse panna. Ma ei tea, kui hästi te näete, aga täpselt see, mida ma tahtis. Meil on vaja puuri, et teha auk. Meil on vaja haamrit, et metall sisse lüüa. Ja meil on vaja pleki kääre, et lõigata õigeks mõõduks see pleki tükk. Ma olen nüüd krundile jõudnud ja nii uskumatu kui see ka ei ole, ma käisin terve selle metsa läbi, täpselt 0 kasepuud. Mulle tundub, et seal pool on paar kasepuud, äkki kaseistik. Ma lähen käin seal pool ja vaatan sealt, äkki saab mõne puu kuskile siia metsa. Kui ma autoga ligi ei pääse, siis olen sunnitud tagasi tulema ATV-ga tõenäoliselt. Praegu on küll märtsi lõpp hakkab vaikselt tulema, et märtsikuus on vaja seda teha, et ma loodan, et ma hiljaks ei jää kasemahlaga. Teine agenda, miks ma siia tulin, on see, et seda ei saa enam põlema panna, seda puuhunnikut. Ja selle peaks ära jalus koristama. Ehk siis ma tõstan selle siia käru peale ja viin sinna ette krundi peale. See siin on mul sõbra põld. Eks ta kunagi taab millegil varsti seda harida, nii et oleks viisakas see pornograafi ära likvideerida. No, mis te magate siin, kui ma panen kaamera kinni ja mässan edasi. Oleks pidanud talvel ära põletama need oksad. Vaatame, kas pääseme nendele kasepuudele ligi. Ma nüüd siin olen sõitnud ja leidsin paar kasepuud. Üks kasepuu siin ja seal ka paar kasepuud. Mul on nüüd tavalised pudelid, aga loodame, et saame hakkama. Jälle hea oleks kasutada seda 5-liitrist kankut. Aga mul sellist asja ei ole. Seega kasutame tavalist Fanta pudelit. Noh, ütleme, et sa võid noaga ka teha ja need asja, aga ma teen puuriga. Ja ta peab olema viltuses asendis, niimoodi saaks voolata välja kõik mahla. Ma kodus ei leidnud jämedamat puud. Tahab suitsema minna juba. See väga sügaval ei peagi olema isenesest. Mina viimati tegin seda, ma ei
tea, võibolla 15 aastat tagasi. Ma lõigan siit mingi umbes jupi, mille saab pärast õigesse mõõtu lõigata. Ma ei kujuta ette ka, kas see toimib. Kahjuks ma vaatan, et praegu veel ei tundu mahla tulevat. Samas ma ei tea, kas sellel on ka mingi spets kõrgus, mis kõrguse peal see olema peaks. Huvitav, kui ma kõrgemale paneksin, kas siis oleks vahet. Aga lähme vaatame teist kasepuud ka pulli pärast. Siit ma näen, et vist natuke imitseb. Ja tuleb. Püüame ta kinni siit. Väga meeldib. Huvitav, miks see teine puu ei jäänud meile mahla üldse. Aga juba nagu näha on, siin põhjas juba natuke mahla on. Kes siis ei tea. Kasepuud on eestlased läbi aja päris palju kasutanud igasugusteks erinevateks otstarveteks. Inimesed on kasutanud seda rahva meditsiinis ja nagu praegu siis on kase mahla joonud inimesed. On ette juhtunud, et rahva meditsiinis näiteks seda seint on kasutatud ja nii edasi. Et eestlased on juksed peas soojad inimesed läbi aja olnud ja oleme igasugused imelik asju teinud. Ja üks asi, mida ka kasepuust veel tehakse, on kasevihad sauna jaoks siis. Mis on tegelikult isegi hea idee, mida ma peaksin võibolla tegema. Aga praegu on meil lehtpuudel väga vähe lehti. Ma ei hakka seda sõlme siduma praegu, lasta siin olla. Ma tahan enne ära minekult, tahan ühe longsu ka võtta. Vaatame, mis maitsega on. Pole väga ammu niukast asja ei olnud. Nagu näha on, üks väikene suutäis on siia tekkinud. Noh, ütleme nii, et maitseme ta ära. Ja jätame ta siia. Niukene omapärane, niukene natukene mõru, aga väga niukene vesine maitse, et ekstreemses olukorras saab ka siit seda manti. Täitsa hea, täitsa maitsev. Oleks mind terve pudel täis olla. Niukene see väike osa meil oli täna. Ilusat õhtu jätku, tšau!